se e tau atu ai loa inga ma so se ngana I atu nu umale nei pasa le paola tama ua so le la lola iuma o le namaliu tinga mo so tasalo tonga
Tapua yatu ile tua o ini mai o fofonga no mai lo wao au ta ia ta to se talo le alefa oe mali o meka le amatanga oe mali ngata oe o le na mua o le muli ia whaamanuina lo lava suafa. Whaaftai ono le nei tūla tama. Whaanga poto mai ai lo nuu e ka le sia a inga uo mai pele. Ma tau te whaafetai oe ona le taulanga tangata na e fua ina mai e ala i lau au auna le nei wa e toe vala au inatu. Ma tau te patipatia lo wanga le lei. Mātou te whaafetai lo walofa. Mātou wala au i lau fio, si ia fio mai oia nganga pa ia. O le e pule le sauninga, a māta mea lau fio, ma ia o iu mea uma i lo lava viinga. Whaafetai ono le nei tula, whaamanuina lo lava swafa, nei maso uma se i o i le whaavavau, e whaavavau lava. Amene, amen. La tu ina tu le au fai pese ya su ina mai sa tatu pese.
mua si whangata mai tōru. Ia whautawina. Aua le atua tu wale o tō loto. Yo tō whatua tua i le atua. Ia whatua tua mai fo i a te au. E tele meno whai le maota o lota maa. Ana le ai po o whai atu i ate o tō. O te alu e sa uni se mea e no nofo ai o tō. A whai fo i o te alu sa uni se mea no nofo ai o tō. O te toe sau, o te talia fo i o tō i a whaatasi mau. Ina i ai o tō i le mea o te iaia. Whamanu ia mai le tue whaitauina la na fionga ni nea fiafi. Tātou Paul Kalame a whaiwa e tau ao ina tātou Paul Kalame i le nea fiafi. Ia valvalsia lava au le whau. Pa ia fo i le ainga. Wo mai pele malu e kalesia. Ia tautonu e tele ni moli mau le lei. Oni mea fo i mana tua ai le tamane. Ai tātou te awa mwhaaloalo lava i le taimi. Wa uma o na tuuina mai. Ia pa ia o ainga ngalua. Ia o tautonu fo i o le a tātou mana tua. Ai su mai pe fio mai. Wala moli mau. Whamole mole. Ia manu lava o na le tātou taimi. Ai le nei tū la. Ia tuina atu le avanoa mo a tātou moli mau.
Iri tautana la. O tomo la tamai mai ate. E no fono fua ia. Se iwana ngara wa yese me whale tonu. Ona anga mai dea wana mawhawhau. Whaatonu. Tangolang sua mai se me whale tonu. Stas o na uso o fi. E mātere lawa ia. Io tu whawhau. Stangata lo to lofa. E lofa lawa ia. Io na tu whawhau. Mātou, e tō whitu tamba, ai tō arima teini. Ana tāle mawhiroa, i le mau waru ese male aina, ona sa o awai fo i nei munei motu i atu tuira, pangapau, ka wao ngai, ia mau waru fo i le, ngā ruanga whai e aina, ai mātou mawhutanga. Le ni lawan mātou mawhutanga ma se uso. Eise me whare tonu. Whātonu tonu mai a. Pese awa onga rewhai mai ata. Ma o te leo i loa whoi temina. Na malanga atu ai pūsira. Ka au ina lawe loto whine matua. Ono o leo la malanga atu wha onga lang whanau sira. Te reo mai tau fo e tau sama. Pau tau sama te mai tau e mātou whiro ani, whiro inga. Le rua hawhis furu. Ia o tui maranga rea i poru. Le riungi mātou whiro i e fo. Mātou noa nama a mai mea le aina. Ustanata e roto lofa. Astanata o te fo. O i nāta. Roa whisi ai rona. O nā rofa. Ien whai na whai roa mai. Aore o te nā, te rea lea o onga i ata. Lea o matua, whairo tōrua, whairo whana, ola mona inga, tā ua. O si tangata fu e tō ana. O e vai teini sa o wana ngā tuai i pōko sa mo sifo. Sa mautu lawa mātō aina, whai o whāto ana, a whai fōi. O taile, i e whairo, kai whaifa. Wa au ia tangata tō anga whaiwhātu ana. O i ngāsa o le monai, o tangata tō mua nea, te tau manofo e aina. Wa e poto tau tua, e au u māsa nea e ala pūre o tau tua. Tau tua e le vau, tau tua e le sani, sa whaifuno na whaamota. E a pete ia, o māwana wana, o te rei roa, e nā o tō whina na ta ua mai. O ia o malanga i sina wha ongarani whanau. O lea, whanau, ia, o te whai atu i atu o tō soi mu lai, tu langa vai o tō tamā, ma tō whanau mai ai le rangi nei. O mua, tō anga o ngā sā, lua, au whai tese, tōru o le lotu, ia tātou, tau tā rama e moa le ana, a wāre mania nā tātou, mai le atua. O lo tano atu nei au tō whanau, a mise fōi whanau o uso o tō whawhina. Ia lufa te rea tu lawa pa ua ma whanau, ia te o tō soifua ono i misu.
Can the boys come up as well, please? Tala falava, olo ingoa o aso leisio fili. E se fululu o to sanga, o matua o to ia iwa o matala leisio fili. And I am the youngest grandchild. Papa was a big part of my life. He was an even bigger part while growing up. I love all our memories together, but most of all his stories. Papa told us his stories. He told us his childhood stories of his rugby career, and way more. I want to say a massive thank you to all those family members who were beside Papa from the start right to the end. It makes me sad that I had to meet you all this way. Another big thank you to the one and only Papa. Thank you for everything. Thank you for teaching me half of everything I know. Thank you for taking care of me, but mostly thank you for letting me run to you when I get in trouble with my parents. I guess now I can't run to anyone. In conclusion, we all will miss you very much.
And you'll always be forever in our hearts. Love your fuatai, Mama Nuelo Malanga, Fafitai Te Lama. Cheers. 8 months and 28 days since we were standing in front of you all. After the passing of our dearest grandma, or as we call her, Mama. And now we meet again for the loss of our beloved Papa. No one is ever really ready to lose their loved ones, as we weren't ready to losing our grandparents. Although it breaks my heart that I'll never get to hear their voices, nor see their faces again. But knowing that they're both laid to rest and are out of pain eases mine. Not much of a testimony, but more of a thank you to Papa. Thank you, Papa, for all the hard work you've done for your family. And everyone who were lucky enough to be around you. Thank you for raising your kids, your grandkids, and your great-grandchild with all that you had, all while carrying the weight of your family on your shoulders. Thank you for supporting my education. Thank you for showing us what family really means, and for teaching us that no matter what situation we're in, that we put God at the forefront. That was one big thing about him, that no matter what kind of situation he was in, his faith in the man above will always remain. I could never understand how someone who has so much on their plate could still put God before anything else. Because I know that it's a struggle to maintain that mindset, but for Papa, he made it look easy. For example, when we're in church and we're reading the Bible, he wouldn't take his Bible to church, but would just read word for word from knowledge, or it could be the end of the world and he would still keep his faith. Or when Dad asks him a question or for help with church services, Papa would always have an answer. I know that my siblings here have made so many memories with Papa as well, but I will forever cherish the ones that I've made with you in my 17 years of life, and they will never fade. It feels like it was just last night where we did our handshake before tucking you into bed. All I wish is that we have done enough for you throughout all the years we have spent together. Things won't be the same in our family without you there anymore, but we will forever keep your spirit in our hearts. If there is another lifetime, I hope that we meet again, Papa. O wai usa usao, ai ate to whamanuia le whainga malanga le tama mālua. I love you, Papa. For those who don't know me, my name is Seal, and I'm Papa Mama's eldest granddaughter. It hasn't even been a year since we buried Mama. The grass was only just growing over her grave, and we were just getting used to not having her around. When Mama passed on, the only person who didn't cry was Papa. Papa's strength through that time gave me strength and hope that life does go on, and it does get better. Above all else, he taught me two things: the value of family and how to be strong. He taught me strength through one of the hardest times of our lives. He was the light at the end of my tunnel and the shoulder we could cry on. Now, Papa, you're not here for us to lean on, and we have to turn to each other for comfort. A friend to rely on, and a rock for our whole family. My family has always been so close and always stuck together. My grandpa's pride and joy was his family. Thank you, Papa, for all you have done for our family, for everything you fought for, and everyone you loved so deeply. E nei ngano e o mātou leto, a manuia la malanga lefo e mai Papa. I love you.
Hello, my name is Lima Falelima. I'm Papa's grandson, and I just want to say, Elisela Omalimao, I just want to say, Fafta Kelelava, your Papa, what he did to us, and yeah, thank you, Fafta. First and foremost, I'd like to give thanks to the man above for his work and his blessings upon us all. Well, thank you. Thank you for loving us unconditionally, and thank you for going above and beyond for us all. Thank you for your countless sacrifices, and thank you for being my biggest role model and inspiration. Thank you for being the father figure we all needed, and for loving us all the same. A man who dedicated his life to serving and doing the Lord's work, even up until his final day. And the only man that I knew that will wake up before everyone to pray for us all, and then come to the front to do local with everyone else. You're the strongest man I've ever met. So strong you never got to shed a tear with Papa. And I've always looked up to you as my superhero, and always thought you were invincible, because I could never imagine my life without you two. Of all the love that I have for you, I still hate you. I hate you for leaving me. And I hate that you're in another place and I can't help you. I hate that I have to live life knowing that I can't talk to you, call you, hug you, kiss you. But no one deserves the paradise you're about to walk into more than you. Your work will forever live on and forever, and I'll forever be in debt to you. Thank you for raising us the way you stood, and for making things seem impossible that seemed impossible possible. You made life seem as if we were a walk in the park. Never hesitated to help those in need. As you walk into the new chapter of your life, and as you reunite with your belly, I hope it's everything and more. No one more deserving than you. It's hard to feel all our memories and everything that I'm feeling into one speech. But for as long as I live, you will be with me. You will both be with me wherever I go. I'll forever remind you for everyone of all the memories you've had, the good, the bad. And the goal is to be at least half the man you were. We didn't deserve you. We never did. Love you, Papa, Mama. Miss you, love you, Mama. Yeah, my name is Etina. The second oldest grandchild. I was sitting there today downstairs where the old man used to give me a hiding a lot. Downstairs, I was just writing my Mulimau, and I was just thinking about all the times he used to talk to me a lot. And yeah, say, just raised a little something. It's not an easy thing losing a loved one who's been part of your life since the beginning. When my papa left me with my nana, he left a big hole in my heart. And I know a lot of you guys are feeling the same way. We're all here today because Papa had some sort of impact in our life. And I'm grateful that you're all here to show some type of love towards my old man. It's not going to be easy saying goodbye to the old man. If you knew me as a kid, when I was younger, I was always getting into trouble with the cops and at school and stuff like that.
my mum would always tell me, "Ew, like I just go quiet because he knows that's the only man I feel. I used to be scared of like a lot of people here. My grandpa, man, he used to give you hidings of your eyes, and it was just like that. Just bear with me. Me and Papa used to have a lot of races growing up inside the house. As soon as he tried to chase me to give me a hiding, I run straight to Mama, and I know I'm safe. 'Cause I know Mama was my safe place in the Koyinga. I wouldn't change anything. All the hidings I got, I wouldn't change anything, not one. He made me who I am today. I was the one that stayed back when everyone left. Everyone left to do their own thing, I stayed back. I'm sorry for all the times I used to be naughty, but I used to finish break sometimes and I used to come home and I used to ask him, "Abba, okay?" And the Koyinga would just stand up, start punching the air and start running around the house. And you look at me and go, "Sicky, bro." And then our whole household just starts laughing. Papa, I miss you. I love you. Roingo is Sela, the oldest grandchild of Papa and Mama. Oldest grandchild and probably the third one too. I wasn't gonna do a muli mau, so I didn't know what to say. Maybe first thing I think of when Papa's involved is all the hidings he gave me and my siblings here. One of the hidings, never forget, I didn't get it, but my usu over here got it on my behalf. You could hear his footsteps from the other house pretty much. And his butt was just like this. Papa went undefeated in all his hidings. All his victims standing here and some of these in the crowd. Our main reasons to come to New Zealand from Oz. One of the main reasons. Now that they're both gone, it's not going to be the same anymore.
gonna miss hearing your FaceTime with Emmy from the other room. All I hear is nah, get lost. Or you son of a bitch. As soon as Mama left, Papa showed us true colors. It's not gonna be the same. All for you, Papa. Love you, miss you. Your favorite, Asila. Go ahead. Ya ole ava male fa'aloalo. Eleise mele e sona whamatalanga. O sona whaawinga. Molo tau silfia. O le pese le moni muli wha I o tuaila to moni maul wha laule. O le pese le sa, e pese anto ina matatalanga ki tawa. Elena si se la to e lo pese o sa ufa longa o sus we maham itamit. I capitalized on it. Yes, you see from my monifa for Malango Tasile Tali no to ina. Oh, Talini pese. But for those of you who don't who are unfamiliar with our native tongue, the song is in English and German. It's called Edelweiss. Now, for a lot of you that have seen the movie called The Sound of Music, that's where the song came from. We didn't make it, but it's something that the old man used to sing to us when we were young. So here's our version of it. Blue
O au e wii o matou uma, o au fo'i o le tamawhai. O le wana o nofo mo mawhauwhau, po whi a mata mai ai la muni mau. O no le tamani, e tele winga e maua ia te ia. O no whapea lea, wala vai ia matou te nofo malama e winga o matou tama, te iloa. O le tama e tau le ngoli mawina na ngaluenga le lei sa whaatino. Lona alofa sa saa i tutono lona a inga, ai mai se wana ngaluenga whaatino i tutono le a ingo si matutina. Te loa walawa lea e moli mawina, le tangata i ailo lona tangata. Ai paule mea o te fia talano ai, tama, o te whawhetai i le alii, i le taimi whaawanoa ina mo wa uma oe. Le aso se fulu fitu o mati, o le aso le ana talano ai. O te le iloa ina foi, oni whailonga lea, o auto e taimi i lungo le neifonga i le eli. Te whawhetai ai le atua ilana. Polo kalame whaatatitia, wa maua iso o tā taimi tatatala noa ai, na e whaaleo mai ai, le whawhetai, i la utautua, totonu i le tāma futanga, ai mai se lau e kalesia pele i ati oe. E le ngalo fo i ati au, lau au ngani mai, ma lau whaamalo si mai i ati au i le aso, i a tautuana ma au lau whanau, ai mai se o tofi ai totonu o lau e kalesia, o ina o wilo ai, o lou loto atoa o lau e kalesia mau grandchildren. O leo te whaapea tuai, sa wia ina alu lau malanga, ia manuia tele lau malanga, au homa o moonga mo moli mai lea aso, o le aola o la pea, ma tupu pea, e te wina pea i lo ufatu, i li aso o lo tutoi o lo neiola. O la mon mau pupu lea, whaftai mo lo wawanoa. Ia, whaftai mo lo o wanoa. Ia o lo wingoa whalelua, po o rose fo iso a e malang. O a fo i o lista ma whai o toi ina le ne. Ngō kau le sa wai whai sa mo li mau o ngō kila ko vai. Ai si kom whai o pēpa sa o kala i la a fo ima whakanga mariko i inga. O le neta maa. E le wha pitono na lofa i so se tasi. E alofa ngai so o sesi lava. E whaila o tala o na o lo to lo mala whanau. E wai kele ang mako wiki engi mai i wiki engi o ngau ki ngofo mamao ki ngofo manrewa. E le iai so o kele mawangar kai muli po le aso muli pa. O le kele fo ia o memory ko inga boilo o sila fia o mai tātou ai meso le hainga ma le kalesia. Papa. Whaftai o whaktuanga, tiwa inga. Mua o mat whanau. E whai mea uma. E kasi ar kalar ko inga whalua. Ai whale ka meki so ia ki sa wai ka meki. E pau whai aleo le memeo leo ke mga kuat ko inga ni. O sa uma e whai mako o nga. E mua ka meki, whai mua me e ka meki. A uma me e ka meki. Ngā i whola ia leo mako kai ko o lua. O la ko ngā la so. Ai o ko ngā kengi. O ko e whai me whi au.
whaingo mā kua kaulilea. Ai whaingo mā kai ko orua ka mo rea inga. Pahole se mo mā pupu. Ile mā o fo ima whakanga me koe inga. Papa, mang mia la malanga le koe fo mai. Mā ko kia lofa ke le mo oi. Ia mang mia koe sau minga ka mā, ka tai mo le wanoa. Hi, my name is Junga Srabawangi. My mom's name is Hannah and my dad is Hiti. Papa over here bring us over from Samoa, me, my older sister and my parents. Me and my siblings never really met our dad. But to us, he was always our papa, our grandpa. To this day, he will always be our grandpa. Some memories I want to share with you is, like my cousins over there said, it's the hidings. 27-0, he's gone with all the belts. I remember in the garage, all the hidings we used to get, especially me and Sifa. But Papa, kaya mo whakuanga, thank you for everything. It's built us into the character that we are today. And we love you and we miss you. Mangelo malang. Whaftai lava mole awa noa. Ina nei whesilingia po o aile sawali e olo o watapisa nei le malai. O au, o vai ula. O lo wingoa, o lo oile pui pui ti lungol por kalami. O au foi. Ia, o au le si tangata na au mai ertoi ina malo matua. Ina nei whesilingia lo tula iatu. Ai o lau moli mau. O le a mata mai le mafua anga o lo uo mai nei. O le lua afe ma le tolu lua afe ma le wha. Na o atu ai Samoa ia lo matua ma le toi ina. O atu e asiasia tia mātou. E o atu la, o lau te ngalua i le nuu leo lau li. Lau te fasifasita mai titia ina i lau li. O atu loa vava ai, pe mai le la mau. Ma nai alo walatu i o i New Zealand. Fa wau ai lau ngaluenga na, e le leia tu petele. Na lai loana au mai e la ua au, i le lua afe ma le lima. Ai o mai nei, wa fiusto ina tawanau, ia wa ese fo ile mea o tau tata ia ile mafau. O pe wa fata wa tupe. Ai wa le fata wa le la nau ta inga. Ma le mafu angol au mai o mātou i nei. O le toi ina nei, o le sifio mimita. A fa alongo le toi ina ia te au i le ilana au lotu, ilana au fai pese. Mau te o le fale e fai mailan tala. Ula, fia o fa alongo atu o e pese malo fai pese. Ai mai malan sanga. Tama na o ia te o e tau te lotu. Ia o fai atu. Ma dielo lotu. Papa. Tele la ufia au wai mai e lango luanga luenga. Ai peitai. Ia o la fo wa ia le la e kalesia o lo o matou. Lo lotu wai. O lo o matou lo lotu wai nei le kalesia katoliko. O le toi ina nei. E ese le alofa ya matou whanau. Ai ese le saua. Ata faya senga yo inga sese. E tasi ale tilo mai al to ina ta ita ta fefe ya wala pula mai al to ina ta te pala ya. O le sa wa yo to ina ele mana o ai luania na tala tasi al tala. Afa pe la fa mai to ina ya ta ita ala sa fa lo matua la o ta soani mai lo matua e la vea i mato. Tu mato ya la vea slom tua. O le sa wa yo to ina o le pe o le molma watu nai wingol to ina. Le matou mafutanga. A whaalongo le toi ina i le matou mafutanga matou whanau alo mauketi. Ia, e pe e si ia o matou leo ina i tama fo ina i o matou tuangani o matou mafutanga.
ia e tualalo mai ama tu malu mai tau tuana ma mātou o mātou e maluai tama ia o aso ia sa fai mai stoi ina sa mātou whaalolongo a matatoa a o teimi nei ai le imaliu e fai mai stoi ina a tatua tu foi whawheto ai atu lan fai mai ia sa fai mai o tau stai ta whaalongo a o teimi nei e fai mai a tatu atu sa o e lolo talala audi e asau tangai mai lau tu atu ia o le nā ia la umoli mau atu le toi ina nei o na winga. Ai pau alo whanoa noanga i le alo le toi ina. Wa alu stoi ina. Ai le in mau a stoi ina au le lai senea le ia ta ita ia le whalitua le au. Ia. Wa alu fo stoi ina. Au ato a tele fo le auto atutuli e ta ita i fo ia le au. Ai wa alu stoi ina le in mau a ta o mia maseto. Ai ono le o le foto ele lau vaenga i wala ina le mau le toi ina. E o le toi ina, e anga malu, e anga alofa ia mātou, sili atu mātou. I lo lana whanau na whanau. Bei o le ala na o le mātou moli mau atu. Bei o le tau tanga i o le ua mua mātou whanau whai. O nei bei o le loto o le toi ina o mātou. I o le ala fo ina o le mātou le mwhaina o ese. Po whea mātou te o iai. E mātou te tapu vai tasi mai lava i le meo lo ala lai la ua. Ai whai ula la umoli mau. I la upese. Langar fia toi ina whanongolonga o pese. Ia toi ina o la ulasi pese ale mo o e alu ai loa. Ia e sera whamolmole se tata me ala ta pese ale la amatat. O tawa fi umalava le taimi sili lea ona leanga e maua o auanga lo fai ngata ma lo fai aso mea umana ole ale ngalo e fai ngata o na whaamali e lo fina ngalo tangata uma ua tutu o loi mata ua le matu tangi au e whaalu petani masusu le itula o le toe mai le pai atu malau fusi mai ta whaato whaasongi tasi e malanga e se ai ta whaato whaasongi tasi e malanga e se ai ia manuia tele le awhia so i fōma ia manuia ia e whanonoa, a wai whaamawhanwhanaine la tau. O au o malawai, tamatimu, poa, so ai malilangi, wangu T.S. Smith. O lop tama, o poa, a o lop tina, o whatine ia i tamatimu sau mau. O poa fo'i, o le uso, o le toi ina lea. E te le la wala o moli mau, na o mana o e a mata mai a o ulai titi. Ma ova ai e pēl toi ina le nei, e peisea i. O titi lo atu le lisi, o matuato o te le lava. O lea la, o le a whapupu. I le tausanga e afe iwa se lau, o le matuale numera. Na mato mo atu wai, mai mato a inga, ma siau whanau mau te whaatau i Henderson. Ai o whaate ia, whapea mali tangata i te au, malawai, o tilo tilo, o te leilo atu sesi. Malawai,
O toi titino atu, a woi. O le toi ina le tu tono le veni, masiana whanau, au la iti. O na o tūlo le mo sa vali atu. O whai atu, tā lofa. Tā lofa mai fo le toi ina ia tea. O le tala toi ina ia tea. O a whea ea e saua ia whailo tatou a inga. Ua e titino mai ia tea. O lo ta mā lava lea. Na o whali watu mo o whai atu. E le au leanga wha peso o ta mā. O te le ilua po mana tua el whanau. A lo tala le nu whai toi ina. E te au leanga. O lo ta mā e au le lei. Whai mai le tala le toi ina. Malavai. Wa e tilo mai ia tea. Wa e tilo fo i lo ta mā. Whai mai le matou a inga. Matua i ele mawhau. Whai atu lava nā tala o popula mai mata si toea ina. Sa o se vali esi. Na whai lava ua whaalua whaatolu. Mato ke tau I lava mato ina. O le tala lava le nei. Ai le ai lava suia lo mawhau. A mea o te alu. Ma o tau mulmuli atu toea ina. Le lua awha se fulu. Na vili mai esi o tuangane mai mea pone. Malvai. Sa wai ta whao mai. O le ua uman whaatau lo whale. Maua le poto te nofo ai. Whatupale lei. O walu loa. Ai o walu atu. O mawhana mai le whainga. Wo ma le whaauso. A sio tuangane lea matatina whaatasi. Ma lo tuangane matatama whaatasi. O lea li le o poa. Mawhana mai le whainga. Uso le vaenga le mea pone. Mato wheloa ia ila ia ina. Wa ofia fia, wa ofe tau I se tasio whanau wa lok te maa. A wa e pena a wa ulava ma lok tuanga le matatina whaatas, lea matati sota. Ina o tuta liu mai lau malanga. Wa o ma inei, whatulu matu ainga, se wa e se lava o whaalongona. Whapea mai, o le ale me o tupura, e alon fwoi ke kaanga sau lea, whai baina whaupunga. E pei lava o sesi le musu mai e tea. O te alu wa ai toi ina lea. Wha mai lo, I alu. Sa yesi tina o matou au lotu. E malama le leile mea o lo whaatua le lotu a toi ina. Sa ofe sili si lo matua. Ta o mai le mea o lo whai ai. O lo whai I whalea onga e Off-V Road. O lo I le aso sa. O walu lo I lotu. Na uma le lotu o whaapea, se aso ne o savali atu ai le iloa mai a ua le toi ina. O te savali sa o atu lava, a savali mai le toi ina. Le ai ma se whaapea mai, o ai oe. Savali sa o mai lava, malavai. Whaalongo atu lo, fatu le taimili na. O matuai ova I lunga lo fia. O lau o iloa mai a ua le toi ina. Tau sanga lava le nā lua fisifuna, a mata le matou. Masaninga, mal mato, a inga male toea ina. Mali waso, o wan, fai mea le lotu, o wan, e tele na tiai. Le a mato wa o nga so sa, mal mato au fai pese. A o wan o te lotu toea ina, ono lo fia mafuta toea ina. O se toea ina tele na alofa. So se taibi o te aluatu ai, ma se mea ai whaapea, mai lolan tala. E te sau mana mea ai, a o whaafewhea tamaiti. Lau tala whai atu iai. O lo whiola tamaiti. A o whea si toea ina. O whai atu. E te whesili fuale toea ina, sau toea ina. Whamai, I e te whia si o mai lava o tuper muangu ti ana e te whia si o wai. Tā lo whai papa, o te tau papa atu oi, o te ea o masani e lota ngutu. Ta te le masani tau papa. O aso uma o te alu atu ai. Whaalongo mai lole toe ina. Malawaila o sau. Lima, su e mai whaamaru. Ale maua lima. Aso, su e mai se whaamaru. O tala lava ni ia toe ina. E ese mali tau whaalili ia tea. Ai whaapea la o te ita. Paula o tala whai atu. Vatu mlo ngutu male afi. Ia lele fo se tau tā e ele ai.
ona ata lava le o le toeina ta te oso te tonu sa fa'i mai lava i lona tulimana o lana fasili muamua o a maitamaiti o a maitamaiti toeina ina ese le agaga fai le matou reunion Samoa matou o a'u sa'u te tupe sau le usu o le nu'u sau le usu o tei ua ta'ona o tina sa'i i le ulumoega ai uma i ai lo'o patua fa'apea toeina o le ame ua uma i lo'o patua o fai atu paua lea mea manana o aia le ulumoega na o tupe o la'u talamoni lava na o tupe a ia e amai na tugase e maua mai ena tatou tupe fa'apea tala te toeina se soia e te fa'apena o tupe ave tupe manai tagata e o'o i mea ai a fai mai ipu mea ai ua ova i luga ipu mea ai ae pena se fulu ni tei o mai o fai atu o ka ua ova na mea ai o le asaga ave ai fea fa'amai le toeina mea ai e ai uma a o le loto ma le alofa i tagata aua te fa'apena i o na alu ai a lea o'o ina maliu siona tuafine o vailili matou ō i Samoa ua uma ona fai mea o le maliu o le lo'o matua uma na teu aiga e ua toe o ia ma matou ae saufafa'i mai lava i situ o le matou aiga o saulo'o saufa'i mai le itu tala ma uma i ai lo'o patua ma valo lava lo'o gutu faamai se toe'ina ma lavai o le a ea fo'i le mea ua valo mai ai lo'o gutu o fai atu o lea ua totoea ua na o'oe ma tatou asaga nonofo mai lava ai lava e manana'o i ni tupe lea sa fa'i mai ni uia na te malamalama lelei lava i le aso maliu na o wita fa'apea mai loa tala toeina a lelei ai lagi me le umai o lou pakua ma e fa'asaga i o le fale ai le fa'asaga mai luma ma e fai mai fa'afea lana lelei ni mea o tatou aiga e tatau ona e sau e tatau tala mai a te a'u le mea e te lē ma lie ai o fai atu le stoina ia le ai o uma foi lo'o wika ia litaya tau ina maua sounofoaga maunuga le lagi te alofa tele mo oe o lo alofa mai si o tina ua lē mafai ona o mai ona ua lea tutusa foi le malosi o lona tino a o le tala si o tina o oe se tagata sa leaga na fai e tagitagi ma so mea lelei uma le aiga famai ala ua o litaia o le fa'amatalaga lea si o tina sa lilo le manatu si o tina o le a o walu le aiga o lo'u tamā e ina ua sau lo'u tina i niusila ua mafanafana le matou aiga ma le toeaina lei se tala lo'u tina ina o le fa'apea mai fa'afetai ma le vai sa lilo e lo'o manatu e te alu le aiga o lou tamā ua e le'i alolofa ia te oe o le tala le alo matua le'i alolofa ia te oe e lau lo mativa te le'i to'i lalo ai te le'i to'i lalo sa tu maupea lo'u loto mafanafana fa'atasi mai o le atua e te a'u lea tagi sela tala tu'ulotou tamae ala ia maua sona nofoaga tamau le lagi ala fai o la'o pese ala e ngofo foi le koiga ge malau le pa'uo o lo'u leo ia tia ia le fefe so ia le fa'avaiva ua silafia lo'u tagi e le alo fama
lia le pule ia na mea e fai e mafua i saupe se le pese fa afeta faftai tele molo wavanoa faftai lau sunga tatai manuia lo tatou wafiafu awe wa malili toha wa ma wa ya peka tawa ole toi ina lea o ia ole toha manu ole matau ainga ai mesilanga lenga le tu e tele mano no ai me lele na fai ai lo tamale ia te ala fana ai ono le manu le tai matu filo ai matu tau no mai Samoa a mo silafia o lo tina o ta atu male li fano o lo noa o mina o le situ fino toina le atsu au na le tu malo lo malo sa una fonofo lava ma o mafofa ona to fana yo to ngani sa fai malanga mai ono fi awe mai ito yaso mali to tai miro tio mata tama le fio mai alo manu mo keni tu mali li fano mai fiti le fio mai angal mana uni tu mali li fano mai Brisbane Australia ona fionga asi sua tipa mai Alaska i Amerika ia male fionga ia fiso tone tui malilifano mai Wellington ia sa auto manatu pe la watu tata wa manole ia te ia lua manu e te matua ia ai te whamalulu atu tapu ai mai ona nawa o te nele ia auto tele auto ai se yo fai se tatu moli mau ia wasi tatu tama o le tele yo mele leina o maua mai i lo tamalia lo anko le na o mai matau mai o tara na le na matau o mai nei le west o mana whaatau le si o na whale tolu ai o na mauta i le mea o malala mafia ai fa mai le ia tea o mai malau whana tatou oi o tatou no fumai ele to suia la baltalia to ina matau ta pena mai lo matau o mai matau no fua lana ukui ha te au mina se fel tupe ia va ver vamos to fali o tala to ina ne esere e o mai taimini o te mantua ia mativa le bank so I didn't really get it timole ale winga lantala le ai te walu wa ia no ai lantala tala no me la vea mato o le winga lantala ia e o la mativa te uma o tu pel bank ele ilo le vai la venisi ni o tu me o ai ava ve mo sto fale io na la ilo ai tamata
o le ai lai ke le au kupe. E ua ke fisi au kai mingi. E whai mua musi me ke mo foi wha mo foi ka maiki. O tala na se o anko e whai mai. E whai lama malu tau ia tea. Mai o me lama taimi nei. O whai ko e mātua la whanau. O la upu lava le la whanau. Iau tau māti vai penka. O wai alu waso sa waso tau te mamai. E ni me tutupu. A lai tango atu. O lai e se le ni tua ia. Mea sa o maua mai lo tamale. O le sime o le matau e ka le sia. Sa whae e le ea o wao ia ma ua matau ngā lua ma la fio ngai a ai ono. Tau ia ma le tō whai a hulu. O le matau o le ka le sia. Whawhai ngō fie, whaatau ngō fie. Whaatau loto. A silfia toi ina nei walata i le lota mai tipo lata le a e a oma. Tau fia toi ina nei o nā lofa. La ukua le te tautala ima meo te iloa. E whaamua mua ia te ia anu whanau le karesi. Whapea mai lava ia mātou. Tau fia la walofa. Le whailau tau fia la lofa. Te manao ia o vai atu. Awane isi tameti te awe le isi tōninga te turo. Te tongi uma pili. E o tainga lo tamaiti. E whaile leila walavo tamaiti. Ai tau fila o walofa. Hoina, o te iloa ai. Stoi ina ese le loto alofa. Mani mana o whaamua mua lana whanau. Malana i kālesia. E o la whanau lea. Ia, le awali umalawa nei sa sasa to ina. E tulau te le sunga whawhia ngai ngofo le nofo atu. Ia tasi po le ali sa sasa to ina. Ia ato ne ili taime tūla ia tuai. Sa waile ia Januari la tau whilo ai. Pametala to ina i le sunga. Ia wala ia, na wao ngā lau sasa. Na wai tūla i mai, whaanga ina o i le atua. Ia, o ngā roe ma le ia, le mawhai o na ngā lo ia te a. Te lo taime o te whanua tā i si o tamaa. Ilona tau taimi muli muli au iei whanma. Ese le tali mai. E o ona wano taimi muli muli lava, matau no fo uma. Ai whai anu na me kausami, ka wa ai aku la walong ki ngai. E no ngā o la vai. Au ngi popole se si o mako, e kausami ako ingai. E pio kausami fo ilele ise tae au. Ua alu. Kausami o kari no sua. Ia na umale tau mawhana na vai. Mata o totua i lava, ma umai na wamarona sulfua. File e bu. Talo o whai, le mawhai o na ngalo. E ia ala kala i sile maali elo, i koi ingani. Wa ao ma fia. E makua whai anga kala fia ma maali e. Ai ao whangaika. Ia ele ai ala se koi fia so i kafkafo koi inga. Na whale tonu le whale nena matu nofu ai. Tu lo wala tala i sila maari o koi. O soi fofe tu ma roko o mapana. Kawal koi inga mai lau papai whai ai au tako whale. Ia wako mai sa mana o whai aku. Panga pa mawhitu, kira mo whangofo kulo. Ai leo mai le whai koi inga ngā luenga leo. Pamela ko inga ia e a mina lau kala. O ia kele loa o a unga o ka muka i marua. O a unga whaia le whale kulowa. Le whale uia o a marua. Ia ngā arua leo makoko i. Ao e pei whapea ngā le koi inga. E ese le kala sua. Al whai me maali e. Whai ngon mako pinko kai muri. Mo fo mai lava, ka vai ka le vai ai mo fo mai lava. Ke no le wa kur me sa wa pika o. Ko ai no skoi. Pa ia si valo. Ia si va ia wa i fo mai ama ko. Ia ma si vale le se pese ai alo ma ko ko. Ia pika ia no mo le kala le so fal aso tona ia nga ai ia fal ma ia le ko fo i mai se o ka. Ia. Papa Afkai mo nga duenga lei
mo maua mal mafana ele ngalo lo wanga lele me uma sa kala ngoma ya pai fa malo sim pai ya ele no fa ngalo ke fa ai ia mangia lo fa ngamalanga ta fi mala lo fa ngamalanga atunge le toi ia ta fi lo ai le ho le fa ba e manu te le lava tata maftango no Yesu amen. God's good all the time. Le so mo ma o ne se fai no o le si por ko ia ko inga sai ai. Ahora por ko i ti o no pa mo se fa. Atai. Please, media team, can you take my photo, please? Anybody have a phone, please can you take my photo, please? Thank you. Arangu sauki kuku karangila karkoi. Yang kukusa ma awili. Wayo orang fanga. Sidi kwayar ma awile. Amen. Ori faya semu. Ya liswafa mamalo tatungori o Yesu Kristo. O temua ifata lo fatuai la sunga teta. La wafionga nanai. Michael nanai. O te fata lo fatuai. I le pa ia o le au whainga ruenga, pa au i runga nei. O te whatalo whatu fōi, tupu mai o le atunu. Tu mua makule o i tu au mana tau, a inga le tai ma le waa pumuti. To o au le atunu umutula toa le atunu. Wa fio mai ma su mai. E mori mawina. E sa uninga paare ai. Sio matu tama. Ta lofa. Ta lofa. Ta lofa raba. O kere iloa po fea a makaila umuri mau. Leanga a kua i seisiku o le pesta le alkoi. Yes, o le pesta le alkoi. E ala o fai aku o au le pesta koi. Kai fai a mami dinga mo koi ngai aso. E mo ia rasa la kapi koi. Ai le kai kayonga mo wanga. Ai a maua ho. E maua le vai maru o maka. O le au a maka kusa umuri mau. I ka rengi e ko inga. Pa maru aku ye o umuri mun mai. Masalo o umuri mau mudi. Ka rengi e ko inga. O le kanga mua le o le mako mua. Nga in kongol mbang Samoa. Moro kou sila fia. Kai mi ngā rai coach ka mau mai ko chou. I le awa Samoa. O ia leo mako ngu. Nga mua in kongol. Awa Samoa yasoya. O auranga longa rua mako aina. Ai ngā ramo le avea mbang Samoa weka. Langa reso ingo para.
Ka rengi ngā ko inga, o le lakapi. Sa whaile wa whanguka ko inga, i Samoa. O le sile ka rengi ko inga, ko kele ia. O le mako ura ko kisila fia, le wa whanguka ko inga sa whaile. Kele po inga, ka mawhai mako ngu, ilang ka rengi lea, o le whai. E po e anu i mako whaiwa. Ka ke whangoka. Whanongo kuosoro ka fia moi. Kuwai ngā maua se. O ngā ka kifa nei ko kongo le whanurwa. O ka whaangau hua ai se kuro. Wa se e araka moe. Ar ngei ai mo mofuar ko inga i papor piko i papor wa. Maranga uwhi o la ai whangu. E i loa lor ko inga, o or kaini wa aingari, hite, ia, e avel moi pa, e aide moi, ka ke i wale ale i lunga, ka usua kula ka afa, pa penga, ka resi ka ringi ngar ko inga, wale whai, apa ufu foi, mea ka whakoa, ia, ele kau pa i loa po. Te ko ngā ka mungiu kingi ar ko inga sai e, ku loura. A ngea ko ngā ka mungiu kingi. E sau mamai sa wa inge yafu. Le fuarama. Ai koe o mai ai makua ngangi o sino makua. E ko kōr ko ngā ka mu. Ai o makua ko ngā ka mu. Ma ko whengi kai e. Wha kau ka mu kai wapea. Lesi rea ka ringi ko inga. Or ka ringi ko inga, leo ke whai ako ai ko au le pesi. Oro ka sasia, pe yonga mo mau inga isi. O si ko inga saua, a o rea saua, a rea o ura ia ko i. Or ko inga foi lea. Ka au mai a au mara kōrua, mara whāngau kōrua. O au loi me ka o miusira. Se maungoe, e o mai arwara au ka kere i o mai miusira. Ai o ki whaakai nei ka maa. Whapenga, o mako o mai a. Whapea po i mau ai siru mangai. Ma o masio kōrua, masio whāngau. Mako ka ngu mai e. Oro ua finge makua rea. O si alau. Sa lore sira pia e ko kele kako e kalesia. Ko a kogu o makausanga. Ia. Malo ua kadi ia kiuma. Isa oi pika o isporo ku idar ko ika. Ko a lua o makausanga. Mako o mai. Mako o ngopu whakasi markoi. O ngā maua leo iska mai ki kou kouru nge. O ngā kou rimba leo siak whanga. E kou whārake. Kou kasi kamu. O le winga o la whangkara. Whiora mai siak whanga. O le aiso ka mā. A o lo ka mā. O le uso, o le ko inga lea. O ngā whiola mai leo lau whanga, o le papa i luka ma, wa o le eiso ka ma, a ua papa ko inga lea. E o mai le so. O lau le whaafikai le kua. Pēngo whaia, o se koi inga i sawa. A o lea sawa, o ai mangi o le kua. O ki whaafikai fōi, langa ngā ruenga sa whai. Ia mā ua, man mā whāngau. O ke mga kua rawa,
e whasinga o ko inga. Aura kiki a e sela, ma le si uso la kiki sama. O puro ngen mako soa vai se puro le fiafi. Ai ro fai le bori, ile ainga kua oi mako fari. O fea kuro e kamara iki, o e o apopo e balu fai le miki, so waru le bori. O waru le bori, o kerei roa, o rai makai mako ko ingara waru le bori. Le va o ka aro le bori, ai laku e sela. Hamel ko inga ke ara, pai e bori le laura. Pe va le lima minguke, e kuri aku lo usura kiki. Hamel ko inga ke ara, pai le laura. Ko e laku whaarua e sela, o le kariare kasi. Ele ilewa e pai maisia uore o kapai. Le pasal lau di kio Samoa wa kwa oima ko pari. Mai sori, ko inga usau. Paro wha pea kukua. Ora se ula para e koso mai. Ale, kuku ka mai ka i mori. Ko pero mola sabari. Ia lilo aku ni mako whani. Ia awang isa saa a le kikiro kengi. Lua ka soso. Rei mo so ke awa ko le le kikiro aku na uo. Nanga bimilo ko aku ni mangol mako whani. Pefu no male. O apo po waru ni. O ke kura hoa e te kame. Ke pungou. Ini mene isi kuro yo. Pea pai mai sisi o ke koe ke pai ko. Waro fa pea. Yo le ngapa mai ore amu ko. O mako fa laka di sana. O i ai mene. Ai po i mene ye ia esela. Nga kai pai ma al mako ku. Nga o ea ko ya nga i. Kai lo ho i basang ye pai ni ma pe. E uia na tau vai ma. Ao fifi. Ile ko ia. O au ku sami. Ai bana au mai se ma ko ai nga kwa. Ui mai. Angare mo moel ma ko fare po. Ele sau ki nga ra ngare mo mori mai. Ai mo mori mai foi ka. Pa pe ai ka ki ola lo ka kama. Ai fai mai. Pupula mai umaka. Au ke kangi kua kubunga sori o se kurou wale pia. Papea sori. O winga i ar ko inga. I whaangaro ngā kāia kia. E uia i o uso ko whapinge ai maise fōi. Langa whanga. E o oa i elonga rima. Ai peo le pest dāri. O kere Pāpea a mei e so u loko fo ilea a mea o ke. Ai o nganga whakikai. Ilea o ngāre sasa. Lea o ngāre sasa. Lea o kamare leie. O re koe ingo pia. O re koe ulaula. Au wha o ngā inga o ngā ruenga le tua. E ana re kofi ki a konga. O le kare siara le sembi afuka. Le na ki siva i whare nganga. Mau pese, wawa. Sau siva whare kingo yasoia. Le sira pia inisi. Nune foi le ana o i Amerika. Kare ngia le o siva. Al kaimilale. Le iwo siva whare nganga. Nga ua ou. A o inga se mea o nga. Mai si o kamane. Yang e umi nga wa. Kere a mea ka ke fia karangoa. Ia, ai fi manga o ke fia iko. Ia, bilia. Kas. Ai, papa. O kere iloa, o reasa, sisia kana. Ai, whakakai lo wangale. Whakakai lo rofa. Whakakai mo ki mainga. Mo a umro ko hua, mara whanga. Manguia rau maranga.
ia maua so wa bangoa i le ola e pa'apau ai o le afai'u la umoli mau i le mako pese ke walau aku sia uo a ia o mai kapanga le afai'u ai i le mako umoli mau i le mako pese Ele se pese fa ser mausam. Ore pese lo pe amo fa ya. Fa nga inga le ulama, inga luenga le. Aisia, onga kamane. Ya ai pia pese fu. Ako pese mai. Ia a fiung mai e mana o ia o lo petala ia mai matro te pa alo ngoiai e matro te mali ie ai e piua mali e oi anganga paia a fio mai a oi una o mia o lo petalaia mai mato te pia pa alo mo iai e mato te mal i e ai a apa mai pau mai sango mai e sui ai Ia mau ia keke lava lau sunga kakai. Mau ia pa ia lau whenga ruenga. Mau ia pa ia lau wala au ia. Ai ora i mā kourea no fore. So i fō.
I tawhatafa ane o le sunga whawhenga ne, sunga whawhenga au, whaatalo whatuai, wa ia malu nei a tonga, a inga na lua, mai se le kalesia, ya. Ave ia nei a whiawhi tātou te ufuafua i aima, mori o tātou, mori mau mo le tua ala, ta mālea, ia le amata se mori mau. I le motu leo a porima, o lo ia ile la au le tau o le, la maile, a o na tali malo le motu lea o ni me whai, ai mai se ale ni malo usu, o lota maiti, o Christmas, o na au mai leo le la au lea, o na fili lea, e te wai mauta, ma le malo le tua. A o na mamaile le la au lea, ta milo e ai o te la una le sasanga le manongi. O le manongi o le la au lea, e atua le vai aso, o la e sasanga le manongi. Pa pena se tala e ule ngai tamaria. I le tausanga e, tasi iwa fitsufuru. Au whata o tolia si o matou grandpa. O le sa tausia le ainga sa soa e malangi i nga vai tau. Tawina o eme, soa e malangi eme. Tami foi le bona nofo me vita militar. Au tausia o le toina. Sa whawhai lele mai a tala toina na whai ia retirement. Wa iso o tali lea. Tau tua nganga o mosa o tali lea. Uma leo la toina tasiwa vitsefu. Na me leo au matama le toina lema tinaya me vita. Na whea vea ia leo a mato moisa wa ina iafu mato te nofu. Nga lue mai asio mato tamalea. Ina ua mau atu le wala au, mau le ngai ngā tinaya me vita I manono ta I sālua. I le whai maino ia. Sa mātou masi I mai, mātou nofo ai sālua I manono. Nā vai tau. Ina ua mātou ngā lua e mau a onga I manono. A wā ora ua ia onga o ne iafu. Ina amateri o mai manono. Ina ua mau a tala ua, mau atu le ngā a me vita I le muima. Le whai mai le muima. O nana mau e me vita. O ina fo lana mau e fo mai. Mato na tanga le ina. O mato to fo I mai le aina. E lua fale sa I tu o mato aina. O le fale sa no foi. Lo tama mo lo tina. Ma le fale sa ye to ina le me vita. Ia o le o tama lua tama le to ina ma lo tua. O lisi fale sa no foi lani. Tama le o ma matou tina a terminau te mu mai o la te no foi ali tai me vita tele me ni ma meta ua na o ina mai e to ina le ma lutua mai ale la titi se yo ma tene le fa wa o le ni le ma ta mo tau tua fa sino me tau le fa ngora pa fan no fu ma tua a o ma to wai na vai tau to tele na wai matou no matou tukwa wa mo wa fa nau no fo la mai swa ni sia sa tau sia le matou ta sia le ulo tu lo ta si lo ngau ulo sa tau sia matou ma na ulo ma na ngau matou tua e ta sia au na malanga atu uso matua fa fineu to ina le man matou tama o le ulo ale tas a man fa ele fa lifu to fe supo tasi leleng ai fa supo matu te alumaya tasi ya o le wingarta le fa sino inga mayoa mala winga me mo le ola tau tua e te nofo mai tua na ile tasi asu o man matu ai ya pa pelo le talan do ina ilo lo noso vai tamai te fai me au e fi fai stato tau o tala to ina lea, whai no tama. E hele mo te whita no ai. O wau le la ua maftang, e pipi I a whapea. E whautua, e to ina ilo tama. A hese me mana o ilo tamari, to ina lea. E a ritai. O na whapea leo to ina. E a hese me o e le fia. E hese me o e mana o. E tano le to ina lea. E hela le taspo, pa pere to ina.
la so fina nga fia faise au nanga fia fanga no sa dio lore to ina le tama ia bana la me tong fai e fe so ta ia la o e tong we fai ia la sila fia le muema alu la fangota a toali to wasu alu sa o ia uma ma wa le fangota fa putu malaisa na no ala so fua me lo to ina so muni male ta vale na ka vale ka puringa fu eia tu ta vale le fu ni atu fu e tu ta na lo ta vale me ele no o le wina ta wa batu ta tia lu no atu sa ta vale o yuta per sa uno sta so le to ngata mu ni kingi te lea ta mai la mai ta mu ave no o anga ia o le tau tua le tau ina malana ia le mata fai e so tau awa la ua maloloso e tala noa ai eise me mana umia e so tai me lesi le tai e whalongo whapeo si se tala o le ala lea le mori mau le winga la tala o le manongi o le tau tua e o ala na malanga ese mai di taime rita tasiva ba fitu nei fa o sira fana lo fa tingo ale tau tua le tau tua la na le wa fa wa tono le kalisi le fa la sa wai le wa o na ile mfanya ngalo le o na le ya o se tala le e tu sai mali ma to maftanga merita malita se yo ina Mos ngai la fana boni len fana na mai o aso lei o wa vai tapu ale le wai lu matua ya so e maso lei ya tantang e sela ya ma tala le o le winga na la tala le manong ya o nanga ma tau tua tamaria to tono so mato ai o le no ai vai se le kalisia ya te la me fi mol mawa ya se pupu hari time lo te bala o twai na tu fa fin ya mas mo tu fin malanga mai sabe ya sei vai action ta pupu ya fa o twai so mato pes ya ole bala o tu le ma fa walo o mai Elelele atua. Taimi oma. Ya. Yesu afamanu malo Yesu Keriso. Patalo fatwa ila sunga taita irisaminga. Lesu isunga ifafea ngainga. Falitua. Le pa iyo le kalesia. Le mamalu le ainga na lua. O woma imasani umfaino tatu ufatasi. Ile moli mawina ole asufia fia. O le toia ina nei. Ia opa, ia mausa o le o iai. Ai luat, ia pati ia tau sala. Ina nei sala se gana. Ia na vele malapi o le tau talangu. Mo le sila fia o lo tangata. O au sala mali o asosi. Ko le fesi talatau. Malanga mai sa moa. O au foi. O le afafine o le uso o le toia ina nei. Ia o le tuangane matua le sa muli mau momo atu. Ia ma le tuangane le sa muli mau atu fo. Ia ito ono ila ato ine i New Zealand. Ia e whawhitai muli whaaloalo mai. O te whaiese muli mau mo i mātou oro i Samoa. O le mātou mawhitanga na mātou wheola whaatasi ma le toi ina le nei peo na muli mau tuangane i tutonu o le unuenga. To a tere i mātou. Ai ao ina pisi me rita malita e ngaluenga. O si o mātou tina lava eva ayei mātou uma lava i lava i taini. Ile ese mea ngase. Ai o te fia moli mau ini mea alofa se lua sa mau ele tau ina lea. Na awa au ina i fo i mātou. Au mātou nofo i Samoa. O le mea mua. O se tama e ola finau.
Ile soifuanga o li taia sa o i tonu malua i le kolisi faafaipe ai. Lua tausanga o li taia i malua. Mana o atu leu so matua i New Zealand nei. Leu so ingo ia Emerson. E sau faawau le galuega i New Zealand nei. Ia peita ai pe ona moli mau nisi o fo i sa moli mau mua. O se tangata e sa wa. A o inaita. E le fo i lava li ta e tangata pea o inaita. O le mafua anga le na le faawau le a o ngai malu. Peita ai. Ina wa iai tu fa pena sa o iai le to ina ni. Sa ia tama failo e fina mo se isi melele. Molona soifuanga molona ulanga. Peita ina onga ia i faife au le mato e kalesia. Fa pena loa o le fa manu ia inai e avea ma awa ofsosoani. I to tonu le kalesia i le umwenga. O se tangata sa fa amwe moina i le kalesia. I lona tofia awa. Ai mese lava o taimi. E fa pena o na pai malolo ngai faife au. Mo le tonu masina. O ia lava stali matamatau i ele ngaluenga ale atua i tutonu o le umwenga. Peita ina o whamamia ina li taia mea rita mo le anga i mai New Zealand nei o wha o ina o le whanau o e fo le lumana. E sau lava li taia o ele mo tofi a o afsosoan. O ina fo ina mātou balabala la ua mali whanau. Na mātou nofo lava lea whaawau mātou ngā luenga māstani le umwenga. Aluai aluai, mātou mūloa i le taulanga i ala mangoto. I le tasi fo i tū o le aina, o le mātou, o le latu tina. E o mele taimine, o mātou nofo ai ala mangoto. Aina o mātou whanongo mai. E le o muta, e le o la whina o li taia i tatonu o New Zealand nei. Lea lava o mali, o whaawau le ngaluenga ma ua avea o ia, ma whaife au pensione maloro, manu malo. O le winga le whaamatalanga, o se tangata whina i le ngaluenga le atua, o le mea rufa mua lea na o wawa o mai, bena mātou wawa o ina mai, i le to ina lea. Lona lua, o le alofa, pe ona moli mau ina e le nisi moli mau. Ele fa pitolo na lofa. O fa na o na uso. O fa na o na tua fa fin. O na ainga o ai lava o tono nu o e kalesia. O la na ngaluenga lea. Ele ma fa yo na utalo na lofa. Le na o lava i fa na o ainga o memita. E na to fa lo ina. Fa awa belo na lofa. Le o ma to wa o mai ai. I mea sa faia e leito ina te tono o matou ai. Ia nei umina wā se moli mau. Ai o tūla i atu. Ia e fia faia e se moli mau upo. Ia ma whaai loa fo i le toia ina nei. Ro moli mai alo whaanga o lo matou tina i Samoa. Mi taia, ona momo onga. Ia manuia tele lau whainga malanga. O lo alofa tele mo oi. Mātou te anu lofa fo i mo oi. Ia manu ia tele, ia maua sono fo anga mau le lang. Ia mua oi, ai mātou muli atu. Ia ono Yesu, ameni. Ia manu ia tele, le au tato au whaafonga o le nei, afi. Ia au lela whaai watu le mātou peste, whaafitai mo le amenoa. When so
lava yo lo ngo sepa pa mo tu le lo au yo pa o tu I lo au ka wa so fa se kala ma fanga mo ko inga tenga ia so angko lenga ku lu ngau ite ya pesta ngai sa boa wa ngo pesta ni New Zealand ya ele ya la wali yo ele mai se la wai ma fasila ko fuspa yo e fa fuspa o kala ngor fuspa o so se meang ka ko ingan ngakai ya ele umia so mo bau ngai ke masalo wa pe la foi fala ai paula vor fa kai papa fa kai la mo me uma o fa ya mo wa ya ke mangkua kasih ke minga fasia usu engole di makala mo ke ya le ya le ka usawa papa ya wa uma ver ya papa mangwelo malanga fa mo oi love you so much I love you. Ia mo e la totele sila fielo nei whatawa I o lo wingoa soli silipa le mamea po pe Paulo Pio Tawa Pasina le atua bao Donald Trump Ia atonua filanulan wa ima ua tele na wa ia moli mau au lele mata ngofie mo lineto e ina na saunosi o tuanga ne ahite o ia o le pest ai o te fai atu o au o le fatu ato o papa o lo moli mau na ia o uso la iti o tangi na tala la o po fea pe umia matele o fe loa I mafe va ai malineto ina ai o te sa lo fe sili tala potang e ke longa kengi fa pe alto ina se o lo fatu ia oka se tele yo o winga malie o anga malie manga fo ele malie o leto ina ia taime o le iva spulu na o tau numa ia New Zealand Iva ono ia mauatanga titi whaalonga tālena tu atu nei se vai ane le malo le nei afiafi lua masino tama titi ai a ami aluatu le amingo maua papa ma mama mana o mate o mai mato te nofo ia no whapena I lava lea o na whaio na whaile mato mafutanga ia o se mafutanga e matanga o fie ele long marie foi isi taimi ilona I tu sa wa ia o te talton ua stila fia uma ele pa io a ina na lua ma e la tau te sila fia le neito ina le sa wa o le neito ina a o tuno le na sa wa o lo a fia tu ai lo na ngalilei o lo na alofa o lona tamau a inga whaasua I so se tasi e na te sila fia le neito e ina ia nei whaumi e tele na wāni mea te fia mo le mawai I mafutanga mo neito e ina e la winga maalia la mo neito e ina sao mato nofo I lunga I au tolu o na whali o mātou lau teine sa nofo lesi whali e nofo lava la ua le whale o loo ia I teimi nei. E umalosa mato mea e le afiafi. Ia alu fo ele o mato solo I lungo o mato whale. Ia whata o te moe no le afiafi. Ia o au la o te alu atia kaimi fo I o le kawhawhau I kaimi o kanabou. Naku loa ia kope ale omi inga o le kerifongi la lea. Ai whamakakasi le si maka. I lalo le whamalama. E wa ai siaki papa ke osa wali mai a reka kalangoa ke fong wale a kor ke kalangoa ia ke ia la whalongo so mai ke fong pi halo whapea la ika walu ka ngakale makalangoa ai o se mea ka ke o foi
ka ke whaasanga ku whapea, i o lai ku mai papa mane sele ulu, wa umanga o kira wai au ke whona. Ia ona winga maalia ia, e misia I lava ia e papa sau ia I nā haru. Ai whaafitai tele, I lo wanga lilei, I lo walofa, I a te au, atoa I fo'i ma lo tina, o lo momoli tele mai aro whaanga o lo tina, si outu a fufine, na lua whai mea, I tonu ni usila nei, I a olea ua e sola, ai tia ina o ia o lo momoli mai o na lo whaanga tele mo oe, o na o tūlanga whai o lona soifua ua le lava mai le nei a fiafi, ia ai o lo momoli tele mai o na lo whaanga, ia ai o le a whai wina la moni mau, I sa upese te wha maa vai atu ai, I si o tamaa. Talo whai, E whaasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so soani. O lo so soani, mai lea li lea. O te moa moana o whataro whātu lau sunga tatai. Whataro whātu I sunga I whawhengai ngā mo o tau whalitua. Me pa I o ainga na lua. Ai mai te lama le kare sia e pere to ina nei. Ni taia so ai malelangi, male whalitua I Amerika. Whataro whātu ko le whānau. Watu ua na o nakato. Ai ao lama na motu le pā. A ua sina pia nei tama I o matua tua. O au. Ele ai moto mapi tanga. Mali tunga to ina mali patua. A le mapi tanga mali to ina leo mali patua. Bafai langi na nupolanga. O le tuwaka le ali. Na malo lotu ai. Tu tono le kanisia la mo tātou fōta ina. Sa maa o ai ma tio tō rua ia tā I wao pono melo. A o au. O au ai ono tau tau. E nei whapea na whare tono manga le rua I Samaria manitina. Sa maa wha maa vaene lei. Mama tu ua le ngā ruenga. Ai mā se e atu I se tasio e kānesia. Pei ona mā iai nei le kānesia. Le e whaka sāi Mount Eden. O loo manga lue ai I da mā topi na wā o au. Mā sa re whanga ina na mā topi na mā ngā lulue I to ina.
Mātou e atu mātou e su e mārua a tono lo sina pia nisi tu sono le whakasa. I le matoma tanga mātou ina ma le matua. O te le mawhaina ngalo. Le mawhaina whangalo ina ma ua maro to lua mana whanau. O te toia ina alofa. He le whatua o ia lo na alofa. E whasa lafa lo na alofa i te tono le karesia. Ai mai se ama ua musio to lua mana whanau. Ho whea ngawara mea tau mai ai. Pangase ngase to ina pole no matua. E mau te o uma mana whanau. Ono rea. O lea alofa. Wai ale i whatu, e le ai te au ngā mea uma, pea e lea lofa. Ni taia, o lea lofa le umatua mai e pōni. I le asa na mana au tuai, le uso i asi no minga. Ma ai o uso. Le ua awe toi ina i whan mai. Mo mai uma lana whanau. Ka iai o mātua tuangia, na tuu lava. Na mao mai mara tamana ai, na mao na utara. I le whane mai wan taku. Ma te o aku. Tāno whai. Mai e uma si ana whanau mai Australia tantangi ma whanau. E stela mara to lua. Tala mara sunga da e au ya to i e vau. Ma si ana whanau. Ma si tenele o le maua le ngoa le noko mai a peo leo. Le uso te on tamana, so ai malana. Ma o ate malo to lua, o le sani fia i o toi ina le mao. Ma whata rofa, mo whai aku papa, wai roa mai au. Mai, ia ni roa oe, na e kau mai alo ngō tautau. Na maningi loi mata. Maningi o loi mata. Ono lai tinga ina. A le ale mea nei ai. Fia mwha ari mai o no winga. O le mea le na ale ma ainga na lua e mai te o tōru whanau. E le ma whaina ngalo ia maua. Toi ina le malilo matua. No la alo lofwa ia maua man ma whanau. O le ane whanau na le tupu ia ni sa e mariana. Mea bisa, ma te lefa tatafa. Ma te o mai. Tu watu so matau au whanau rea. Ale nei tu la. Tangi. E sela. Tala. E mo mori la whakatai au so whanau. Nanga sua malia me o le tauti matua. Mo yai. Tu mari. Ni ala to no nofo na o to, e to ano nofa. Yo to anko, yo to anti, ai mai tin ai mo to tina, ma ai mo to tama. Uma foi na ma talo atu to yai va ma tala. Fa wow dengan wenga. Fa wow dengan wenga sa. Ha pa ti ai ne bitsa malika. Wata san toru ni po. Wo lewa ai uman fai se au lambo sa. Nale tistunga ya se la male fartua. Ari toi ina nei na ola ai e kare sia lambo sa toi fuata ina. Ne wo tanga ya. Ai tano fai. Ni taya. Lea wa ora ngar binu. Lea wa amai fa no fa anga na yo ainga mai Samoa. Ono rea. O ngar wenga de dei. Lea foi na wa mau mai nei po. Na ngai fanga tan me mo le lofa. Ona fa pele la fa ai ula pesi. O te fa ma vai ai fio to ma fa le nganga ya di tai. O te mala o te lo to lua. Sama malu mata pe. To e pa wa le o ta lo fa anga ya di kaya. Pita le tama
ko. Ora rea, a whai tātou lea ai, o le mātina, o le tuka. Ia anu ia tātou, a te ora te mai o kai ni Ja, tia uso hite. Te pestoi. Ja, familiar. Ja, ngai so la vel mo sope. Langal mato mo leise sope. Ja, ala na leise sope. Atara mai I. When you're ready. Darkness, I can see your light, and you can always shine, and I can feel your heart in mine. Your face I've memorized, I idolize just I look up to everything you are. In my eyes you do no wrong. I've loved you for so long, and after all you said and done, you're still you. After all, you're still you. And because me, I can feel your pain. Time changes everything, one truth always stays the same. You're still you, after all, you're still you. I look up to everything you are. In my eyes you do no wrong, and I believe in you, although you never asked me to. You're and in this cruel world and lonely world, I found what love. You're still you, after all, you're still you. If I can, I said I'm going to say my talk to man.
Na fai se mo limau. Ona o fai na tala fai se mo limau. Mo mai au haenga. Wala o matu ia mea ni nei. Eita. I lei se tangata e sa o pea. O mo limau e mea ni o mo ni. O mo limau e mea ni lei. Mo limau e foi ne fa ni lei. Ia. O mea fa ni lei. Se la o atu le. Ai se o toi foi lava le mo limau se o sore o hite. Mo ta lengi. Leanga o leua mai ta lengi. E fia ai o tu. Ai lava ta lengi o le toi inai. E fa ne fia ai lesi. Fa ta lengi ali o monton tala noa. O le fas tangata. O me fa le leila na mau mai. Nai o na fa pui ai. Ele na tia ya te o tu. Nai o na fa pui se matu tamari. Me ale fas tangata. Ia. Ai lo te le i o la iai. Ia e mua no fa talo fa atu. O folo fa atu lo tō mamalu ma lo tō paia. A inga nga lua. Tupu mai e le atinu. E me se le fa malu mai le. Au fai ngā luenga paia le atua. Ia. A fai ele i o atu o lima. E fa talo fai atu oe. O lima lea. Talofa lava. Ia, sia matou anko lei tutuila, anko tolu, a whai o whaafonga mai mamau mai nei whaasaralaunga, au e te popole mai o lo manuia matou le whanau a retaia. Ia, o anko tolu, io se toi utaia le sia matou a inga, mai le toa se fulu tolu o lato, toi pau na velea o ia o lo tutoi nei. Ia, o tā lene tue ina whastangata. O mea whare nei ua leo warwatu, le ane taune so si la fia. O se mātou tamā, a o na whasi mātou. E mā e ae ai o na ne whai. E whasi whale nei a oe. O le whasi fole nā, a oso si tā ofi, e la plea atu marinatanga te pia ni sa lori, se moli mau. E o mātou uma lava whanau tuina. Nei me se le pa ele limo tuina wha. E le whasi fo ele ale sasa. A ele me tau le whasi wha moa. Ia peone tau si le fia. Ia o au ima la ua onga. O le leanga i la ua onga i sa moa. O le whasi e tuina nei. Ia e oto mena meni mea whiai e tau nei tau si le fia. Ile o langa si a mātou tamā. Ono le tūlea, a whai a onga, a launga toni a onga i sa moa i aso ia. E telea ina e umalolo ui ngoa uli whaano. O ka eso wha wale ila onga i aso la. Ia, o le sitau sanga, a le sili le ulu niu, tu lua tangitanga, i la tu vasenga. O le vasenga mātutua ia o ngā tuanga le lua, tūlanga lua i no whāli. O i peo o mātou nei sa, o i o lātou ia sa tau vai. A wau ia e le sili lewa le tai no tā bua ia. E sa whonga mai nei o tū whāpinga. O le uru niu, o tangitangi, ia māso. Le leio a o onga te niti ia. E li whāpere ni le sa o a o onga. E pe o mau le mea foi lene na ala no walu lea onga. O fete le sasa. Ia whapenei la. O mātou uma lava leina bla de vele lima to ina lea. E le aise si o mātou e le tinga ina. Le peo hite. Le anga o mātou a ai o mātou mata iai. Pe o se o onga foi lene fasi o e whamata mātou. O le mea la e o e mātou. Ona o ia, o hite. Ainga tāwho nunga iau la. Ia masia mātou teina o lau pisi. I o maliu fo isi o mātou teina o lau pisi i aso ia. E sasa le to ina. E peitai. O tuua sa moa. Na mātou o mai le tau sanga afi ni si lau valu sulfitu tolu. Anko tolu. Pa whaiti leo si le fia o le tau sanga afi si lau valu sulfitu na mātou tau nu umai ni sila ono le.
sa ilinga o manuia I matua onga. Na ala na matua o mai. Mono tau si le fia. O le taimi tonu lavana na roiso te te pisa. Pisa a fwele sa mo wale aise tamaititi o tu malo I tua. O tu e tamo fai mo le kolisi o sa moa. O le a alu lava tamaititi a onga ilona. Lona e tu malo. E tu mai ma fau o to lo to mamalo tina. E fa pela o le ale ai se competition for ile o la le maua ina ale compete o tamatiti. Ia o nga maulunga I pe o kolisi o Samoa. Lucky nga. Do you see what I mean? Lucky nga. O maua le avano o ke lafi. O maku o mai le sidu o le compete nga o nga wan mangingoa. Ya ale o nga ngu o sala. Ya ke fai maumanga. O polisi nga fai maumanga ya wa ina ko vale. O le matu tonu mai lai ni sina sa fa au la vale fasile to ina. Ale le ni se tonu motel ne mo le bau ina le na. O le fasile to ina me tal fasi fa mo. O le sia fia o te le mana tu pole a tonu le me na fasi ya. Yang Paula ni meu te manatua. Paula ni meu te manatua. O te ala ni. O leo ta oto lunga se o vai foi. O fa pe nei lo tinalo o fa pe nei le vai foi le tau fanguina wa. O le anga le nala wa mio sai ai. I must have been a very shitty child. Yeah. No to si le fiera o le taimile na ele imala malama tele o matu ele tura fono panisila mana tua oi nei to titi lava si le tulu le si fale no le si fale ai vai me next door le fainga tu no to inele no na tali pili no leo e mai la leo nei leo Samoa nei leo la na fai fautuanga I loktama ato e tupu le mele e manino la vai fale pui oi. Ia, ele ave leo se utama a wo fa nga fautuanga. Mai le taimile na o lawa a matala wa ongle intermediate school. Wa wa atole tau sanga ile pa iero tino. Ona wa tu uno le sasa o inana a matai ona le leo grade le a onga. Ya, lenga foi le wa le onga wole sto e fe pele sasa. Ai wa na wena na tula fon. Ai alu fa foi o. Pun ni la o yo ngana te tala. Pe fa inglisi pe fa tonga, po le ala pe fa Britania. Ya, e te foi mai lo fale. E te fa sa mo e sa ona e nanu tono lo fale. O tula fon na ese mamanu. Ese mato ai. Al mela utu. Yeah, timeline goes on. O matu tua ana matu fana. E fena nui ia. E isi tu la fono. Pe folinga me ia lo fe matu fana. E le ala lo fa moni a matu ne o la fana. Ia ona isi na moli mau si matu o langa tupu ai. Ia. Ne te I lau fa pe e te pe mi. No, it's about him. O leo langa a o ine si o mātou tama. E ese lo loto na mawhauwhaunga. Mo te whiola ane wa te wa uma mai ana taimi mai mārua. Wa iu mai mārua. Ia o le tusi lima. Nesi nā mea te whia moli maue. O lana tusi. E o me le taimile ne, mai lava lona lai titi. Oio, e le isi si o mātou e mawhaele tusi lima. Tā lengi uma mea uma. Ona na ia la maungo e mātou whanau. Tā lengi mea uma. E o whele whasi o tā lengi wai fia e se ri. Ai pe o le tā lengi pito sili nana le fia se si ai. Ia papa, ia halu malau tā lengi na le eisi se mana oi koena. O le si tā lengi.
ta lengi la le pito sili no o fia iai. O le tala noa. Ona mau, ona mawhauwhaunga. O le ta lengi pito sili no fia ia. O le na tuspa ia. O te tali tonu. Ia, e le isi si o le aina, o le matu aina o soi fua taimi nei. E tu tusa le lua. O la wha le anganga mal tamanea. O le anga maa ua masi o keo whelengi le sa maa tiu te e le pō muli e le maliu ia. Nai toi ona toi i tū la. Te i whai atu pēse tala. Le anga la i umina o sa umoli mau. A le whamatalanga. Pe ua se fulu e te e le tasi le waluapo. E toi nofo tata mai kunga toi ina. Papi nei mai ma ia ma o le matiltilo. Fa mai, oh, o le vango mai. O solo ma fau pena. He's starting to hallucinate, maybe lower o fai atu lona memory. Fo ele o tau le manatua nis. A veia. Le la na te manatua le su e mai ma o pea. Ia wa matalo inana fetoi lana tautala. Ia, sauno ma le tale fe alene altoi. Ia se tu lou la van whaafonga le atunu. Wa sau ma le whatu tale fo ilea leo a matana filongia. O oso le nalo popole. O te tū atu la i lunga o mile longo fo ilea sau senes. Ai toi toso me au toi ina lanu matuna nofo. Ai lei au popole. Ai au popole me ma sei le tu ai atu iai. Ia, ona suron moleste si, awale vini teenage. Awale vini tangi matala. Mile ai, nofo mai ia. O le fai atu le kana le ia oe. Ia, o le me mua, sau leo ke ngianga maua. Le ia ma se lost memory o ka maa oe. Sau le kunia, o le ale me o koe no whapai me whapenga ia. Don't want to talk too much about it. Number two, sau ma le message ave o tua whawhine. Tene mai mala to whanau, mai lele ulawa vale mai e. Ele whale lo te mama lo tina pe au mai. Ia, ele whai asu se tala. Ane message le mo o tau, umea tātou ni. O le tupul tui ina, wha mole awal whasia langa whangau. No, ele upunga e sena upunga papa. Wha mole awal ni whasia langa whangau. Ma awangi e isi ka mekiki e le huma le aonga. So whatever you do the best you can to support your children's education. Emily, also, whalonga mai le huma le aonga, I'll come deal with you myself. Anuai, toi sau le sitale, ua maua e fo e malesi, alua lo toto o sauai wa atili no popoli. Ia, ele vili kingi me le ai. Ia, fai lo le malotu. O le malotu la, na amata ia ele uma. O upula nei o le matatalo. O nofo matusi la lon ma le upo la tatalo. E fa pe nei. Uma na e faia I mātou I lo lava whaatusa. Ona e tuku leo I mātou lunga le lau ele. Ina ia mātou whaia o no finangano. Peta I le atua mātou tele I usi ta I au polo inga. Ai whaafetai I lo le tali mai, I lo le taui mai. I o mātou se o mātou ngasala. Motulo ina. Motulo ina al matatalo o puna lo le valna. Whaawau le matatalo I uma. E pupula mai o mata o uma le matatalo. E lua la pe tolu mino te pea o mille salo le whao. O lai si o amato ina ia tea. Sa meila nta. O fia o tau sama. O fea ko pea le whaagau mai lido manga wali. E lio. I'm not going to say my age. E lima se fulo tau sanga papa. E whanai, ele nā lima se fulo tau sanga. Wha o to au wha longo lawa leo e te talo.
E teimi mua le o whaise taro nunga o lo tama. E whaingata, Nanga o le whaiwhia, o i te isi matua ai, a whaiwhenga lotu, i litu o i sesi, that's his responsibility. O ia e whaia te talo yaso uma matu lotu. Malona le iloa ai, ni mea lanu te no whai Australia, a whai maa lotu musu matu ai. Na maa ua, a leo futua whaalo, ngō lava le wa, a fuele whailan tale, whaftai san, leo fuka whaalo, ngō leo o whaise kakalo, a kakalo fuele kakalo moa, a o whai mo ia. Saulo le nama le a onga lai whatene, a e te talo mo se tangata i le atua, e au mai le malosi, a e end up e oti lava le na tangata, le alo ma fawfau. Le alo ma fawfau ni, e tu, o le nau le tali mai le tu e lau te talo. O la ua o onga langa na mau mai, ta mai papale ai. O le tali pito, sili ni naona taa ua, a le atua, e le eisi tangata ola le malama ai. E o ia te oi, e te leo malama le tali na le atua. A whai e oti lava le tangata le na e whaapea lea e le o tali mai le atua e lau te talo. Le ai, o le tali moni lava na le atua, o le oti. O le tali na le atua, na o tali mai au talo sanga. O le tali fore na e tau sini o e tato, a le o le mea na e tato, tato te sa vali e lotu yasu sa uma. Ia, o tau sila mai, o tau sila fiel mele tupu. O le ua o la vailona toe teine. O la e apoa i mai la vele o la whale anganga lea. O la na upu. Le anga ua maafuli tātou le tele wha le o la whale tino. Ai ua wha pea atu lava le o la whale anganga. Ia, o la muli maulina. I le o la whale anganga tamaa lea. O le oa fo ile iai mo le alofa. Ia, le lafa i atu le meta o le lofa ma langa ile isi su mātua lana whanau. E tu tusa le alofa ma tue ina lea. Ma le meta o le fowai. O le fowai. Na whai meina o onga le meta o le fowai. A whai e te au mai e te au se lima tā lai e tū lea. E tue alu le lima tā lai lea i le tū lea. Ai tu e fo i mai lava le tu lea. Ai fo ia i se tangata se lima tāla. Sometimes, e tu e fo i mai le lima tāla o le lima tāla e sa o se fulu tāla. O le maa nei ai o le au mengo le message. O le sifa i taita inga. Vai taimi foto a tolu tau sanga pe a talu na o insimia. Ua uma le leia ua onga le whenga luenga le leila vai le Toyota le o manukau. Sa whenga luenga ina as a mechanic. One day, utaluti e sisi ia e o tau si le fiel to ina le sa te telefona le whakasa ino ia e sua whea sulfa inga sa masoni. Mas to ina le sa whamalo na toto ele tu malo to ina le whailangi lana whainga malanga. A sau e toi ina lana, ia, e taimi e whiloa e hoa le wonga mai, lawa le toi ina i mārua o su whainga. Sometimes e sau nofo ia mātou, mātou ma te ave whamamalo na toto i tai au kilani, e nofo fo i siona uso leo whapaia, me whaiwhi au i Pons and Pipe, ia. Oi nai nofo ai, mea lau o tupu. E vai per fai au le ole fai ta vale lu man mato fale. O so rola ilo to il oi de me ro o tali ile. Me fai la ka va. Ai e le insini lo che ri a me leila io o fai ala o tonu fai ala. A me lo to ina. E si mo fare tu me lo ka vale lei pe qua mo somewhere. O levo tol ma sino tu vai. Yeah. Le aso na perso o fa mentale to ina le fai o aso malo lo so e che lo sa mo fai mele na ave la vela pus fai na venga fai ta vale e lu aso na fai el ta vale le che guai al meu tut o to fai mai ni sina o so fa metale fai mai qual na venga ne le fai me lo le e ia e ka ala pi tiro ka fa po pala le tino
Ua pala le tino le ta'avale le mawhaina. Le mawhaina na toe wherua e le se me mamau. Le afi o pala le tino. Ia vale tolu aso fa mai sau ka hau ka ki e o manukau e so e mesi ka avale. So e mesi ka avale fou. Ele ilo e au. O le mea ngai ka avale o mau aku ama o e so ka avale kokongi. Ele ilo bifiri kau ale ka avale fou a. Ia o mi ka mai lo ka avale fou. Le o sawa mai manukau sa i hini sinku ai ka avale. Little did I know. La e fa pia o lo ka avale fou le o leva mo vinga sa ka avale. Fa mai ia. Anu ngani ile le ave ka avale sa mo ave asu vai no samso. E ku ia. Ia ave asu vai no samso ia. Me la le ia. O leva mo vinga ska avale. Ile ingi ma ku kupe. We are for ia la kamalea. O ngoni kulinga. Ai ave se li matala. Sometimes it goes for in mind. O le tamau a inga i le toi inai. Me tau se le. Ono le mela, o le maai o le mata o lana pintana. A whawhanga e papa se tātou umane i li matala e mawhai. O te tāu watu e mawhai le whawhanga i toi ina le tātou umalawai i li matala. You want to know how? Here's how. I le whatu sa ina e ia vādenga Yesu. Na whai e vo i le i tangata kai fie se lau nena whawhanga i e lima. I ma whalau e lua pe tu, pe atu whalau. No, i le whatu sa i nei vādenga Yesu. Ala nei e moni ma. A e alu e mai se pepa whalau mata i le lima tā la lea. Whai i pancake, how many pancakes can you get? At least 100. So each and every one of you will get one pancake. Ala nei e nā moli ma. O onga mea uma. E se le tele o teimi e fai mai ni to ina wa o nga mea uma. Ai ole si me e si lo fia tanta no e to ina. Me o tu spaia, ase no fuma su e fo ile le to ina tu spaia. E saula vala na ana moni mau e se le mau tua. Te lo isi me o te fisi le po le ale winga le mea, e le ma faina na maua mai se tali whaale le. E always ai saule tali e whamalie i ngai lo lotu. E pe o se tali no atu na tu sai ma se matu o langa ma se toli nama. Ma se matu o mafutanga. I ma ua lava mafutanga na o ma ua. Ia, e whapena. Ai, se o tali o atu se o tama. Papa, o le whaftai e le muta. E le maulalo mo oi. Whaftai mo mua mo lo uingoa. Mo lo uingoa. No le tasia e Sarah so oa e malelanga. O le tasia ale e Sarah so oa e malelanga. Ia, o le so oa e malelangi fo. E le it whaapawhala ina sia mātou ingoa. A e maua atu se so oa e malelangi tua atu. E tau tonu mai lava ia mātou. Leanga na le tasia oa so oa e malelangi. Afai Smith, yeah, sorry, Malavai. There's a Smith over there. There's a Miss Smith over there, and there's another Smith over there, but you don't relate. Yeah, whaftai mo lo ingoa, papa. Whaftai mo lo wola a oina. Whaftai mo lo sasa. O le amato. Le whaanga lo ina oi. Le mawhaina mātou whaanga lo ina oi, papa. Ia, tau ina. Hea manui e tele lau whainga malanga. A o lela tau i le men tātala no ai. O le men mafua ina whailau tala o le whaalele lei. Me la i e whaalele lei. Le anga tau na tau si la fia. O le maali e ia. O mātou tamā. Na maliu se o na tina o lai titi lau. O lai titi. O la tupu ai. Na toi whaile a inga. O le round 2. Asi o na tamā. O le round 2 lale na. Sa no foi malo matua no ia fa poi. O fa poi e sa mele nuku leo sa fotu. O le tinale ele yesa na fa na u le toi ina le. Ele umi foi na no fo ma si matu tama. Ya me ala utupu.
Ia ua iai winga lo matua mana o ia uma le olo si ona tama. Ale mea moli lava na e mea sa whamatala mai ia au lunga moenga i lona pō muli lea. Whapea, le ale o ta uma i lea mea. Ai ngalo ia au, this is part of his mawaenga. O lona mawaenga leo whaine o ta uma mai e ta unye lea. Sa meila na tala. O lo matua lana, na o fo i lona lima. O nofo ma fasi lona tina lea, lona tina fai. Fasi e turi la toa ina. E toi e toa tuli atu toi ina i luma le. E toi ina i luma lona tama, o tuai. Ua tuai. O le mafua anga le wha o nofo ma fasi lona tina lea. Ua iei matua foi taimi ngā me talopo le afi si lau lima sifuma na tupu. O lan tala na. O tenu a e atu me tala vai la au whangavao. E ua a matana tului e lo matua mea ai al toi ina. I mea e vavina mutalo na ola pea. Ua va ai ei matalo tama. Ia, nai te sila fia. A fai e te vai se me whapena o se tina fai. I would have done just the same. Yeah. E o whapeke mo fumu koe whasi wha moa. Ia, ole na ia moli mau iai. Ele nā mea. O lana lau wha ele nā e ale e wha mafola ma le atua. O lana ia nā wha matalanga. Wha eiku role ma e matalanga le pōre nā. Ele tuspa ia. O le tuspa ia ele na o se tai ala mo oe ma o le tuspa ia o le tuanai. O le mea na tutupu. Ele o se tala na wha atupu si sau tusi lalo ta ule tuspa ia no le ai. O le mea moni lava na tupu le tala le leia Yesu. Ia. O le ta inga lava na mea le na whailo le tinama le tuspa ia. Mana o ie wha manatu. E wha manatu. Mana o ie e fo iai. Nau na tepa iai ai awa te nofo ai. O le tuanai. O le tuanai. Ai mawhai ona e wha o ngā eina le tuanai. E toi e fuata ina i lolo manai. Ona upu muli na. Wha manatu le tuanai. Wha manatu le tuanai. E tā pena ai solo manai. Ia, ona Yesu. Amen. Ai se i wha o mātu rāla o kese lea wha moni. Manatu, ele sa tau Yesu,
I male mea na ele na te tali ai na mea whele whape ti ngā no na tino le ai. A whea atu isi no ti ngā whape mela ele ai. Le ai, a le te popole atu le te wha ai atu I wholinga ti ngā. A whea mela na tala, whase Yesu. Whase Yesu. Ele le ti ngā le sa ia Yesu lunga sa taro paulina. Ia, ono Yesu, amen, whase la. Ia le toi ne afiafi. Ta tonu mata ngofie, fa moe mori mau foi, awale aso si o tatu tama ia ae. Manatu lava ona o le taimi. Ia o lea o anisi tatu por kalame ona o le taimi o le tare iwa o le a tapunia ile te mauta nei. Ia o lea nisi tatu por kalame malie aiga, ia tae au le isi aso, ai o le ne afiafi. Ia, iei ale wana ngana I masani o na tala noa mai ai, si o tamai le ali. Ia le perfeta e swafa ia Prophet Richard o Usuamoia. E whapeara na tala ia mato, o le vāvenga, e a oilea, a o le moni mau, mo le atua. O le vāvenga, o le soifua, o le tamare ne. O a o tō mori mau, o le vi inga le nā, ua o ngā le tauranga tangata le atua, mo a inga, mo Samoa, ai maise e Kalesia. So mori atu le ngā whaafitai le sunga whawhengainga taurangi, se lau, mo le avanofa auro, sa o sau me Australia, I le mātou family reunion, a inga walongo tala, ua whailangi le tuli ngasia le sunga whawhengainga po le tamafa le anganga foi, ia retire sa malangi, o whaiatu si o mātou ainga, o te le toi foi mai, se ia mawai, ia toi aso si o tamaa. Ai peitai wana nafi ia sa umana o te tusi I pusa apa pe ye se meu te arme fola ona la wanga nuuna na ta muta mata pena le toya ina pe ona mori mauli to tele o niso ainga ia ai wa tausanga mai ia le matu ainga ia ta pena ia o sole e faile aso si o tama wali family service wa tausanga mai le sunga fa fengainga ia se lau lea fa manu tele lava le tua lau sunga le manatu mai foi ia wa ia iso wa nga ile aso si o tatu tama ia o nofo mo mafo fo mo manu le time ona e tele foi mea na fai si o tama ia tia ile vai tangata o le sasa o le meleanga ile taimi o taititi fa me tuspaia au taititi sa o manatu fata mai titi sa o ta mio fata mai titi ale ne o matua fa pena foi se manatu o le sasa to ina sa ta fa peo le ita male le alofa ia ale ne o ta tua tu nei mo ta baba yatu to e trepa ana I tua peo le saunoanga le tama foi ia esela ile tuanai le o tuanai na tapena ile lumana ile ne o le inga la fo ile tua ai o te fiatala no atu ia te oi ole ole alu te le ile upu na tapena inda mo itato le nia fiafi ai tauanga o fa piyama atu ai o finangalo le o la una wenga ile nia fiafi o Ioane le papatiso te sau o te tape na ala. Wana o sa ufa malos. Wana o sa ufa fang. Ai usu mai tae o le atape na ile tato
mea ai whaaleanganga, a wā le tō matauina ai o le soifua au auna i le atua malona fina ngā. Tau anō whape atu a inga, ia o tō tapu e le fatu tātā o le tamā. Ofea, o le fatu o le tamāre nei o le atua. Lua, o le fatu o le tamāre nei o na ainga. E nei la fiafi pa ia i ainga, le ai upo atus pa ia o umana ta atia le aso tātou te soifua mai ai mo whanau mai ai. Wa uma foi na whaapor kalame le atua le aso tātou te whaama mai ai. O le manuia o yo ao, o le malaia foi o lau whiwhiringa. Ai o le au ngania le tamare nei, malona soifua au auna, aua ne ingalo le atua, ma ia e alofa yo ai. Ona whapea atu lea, ainga, ai mai se alom whanau, o te whamalo si atu. Ia o tō tausi, le mea na pele lo o tō tama. Ia o tō whaia lea mo o tō sao. Aisea, o le tala le lei e tō lima. Le whale ia le nā o tā vita. Le tioa tā vita whai mai o fia tele. Ina o la tō whai mai. Mā tō te o i le whale o lo tama. Le e ka le sia le na whau, na whaavae, na whaaperpele. E le toia ina le ne. Awa ne tu lafo ina le e ka le sia. Le ofu tele le na o Elia. Lau sunga i whawhia ngainga, se lau mai se foi le sunga i le awao, toia i wau. Le ofu tele le na o Elia. No wala au le tua. Fai mai Elia ya Isaia, le ale me te manao ai fai mai le manao ai seisi mea whaalua mai. Loa nganga ia te fai mai. A ewa ai le ofu ia te awa o ave ake. O le whailonga le nā e maua. Lea lau wha malosi. Malau au ia toi wha pi atu. Pa ia sunga i wha whengaingo sunga ia wao. A fionga i ti a kono malo le ka le sia. La mo sato e fuataina le ofu tele le na. Yo o tō whai ai wa venga. O tō manmaro ina i nganga. Tō whesuia ina i loto tangata. Ia alo ese mai le reanga. A ia tepa taula i le sa tauro ke riso. Ia sili atu mea tō te whaia. Na ilo o mea na whaia le tamare ni. O le taimi na whanau mai ai Solomona. Le fale ia o tā vita, na li iua e Solomona e whai manu. E le o se aso whaanonoa le aso le nei, ai o se aso fia. Ai sea, uai au tafa, po ua nofo whaatasi lo tātou tamā, ma lo tātou wali whaola, e peo upo a Paulo i le tusia Efeso. A whai fo i e tele walu se lotu. Ana whaape toi ngana mai le toi ina nei. E mua wai oi. Aru le lotu. Lea, pa ia inga. Mai se foi le mamalo e ka le sia. Tātou tau ave le fatu tātau le tama. Awa ne ngalo le atua. Mai Yesu. E leo se atua mo e feoti. Ao le atua mo e feola. Uina ta oto le tino maliu le tamanei, a o lo ola pea lo na nganga, o lo ola pea o na manatu, o lo ola na ngaluenga, ale yai oe maune. O te manatua o na folinga, o te manatua ana o onga, ma o nau, e muli, mo soli muli vai, i le nau ta ingo o le tamanei. Melea, whai meia ruta ia Naomi. O lo watua, e whai mo watua.
Whanau, e sera, tangi, mai se foi, le whaltua le awao, tala le atua lo o tō tama, ia whai mo o tō atua. A whai usa upu, o le upu le nia le toia ina, sa wao mai ia a o titi. Ma te no nofo loa, ma whai mai. Triple T. Whaku korea, mai Triple T. Wai se so o tō whaafonga le upu le. A tōno le na whaafonga iai nisi o alum whanau. I find me to ina. Triple T means teach, to teach. Mele to ina. E te sau e a oa oe. A umana oa oe. Ona e alula ia e a oa oisi. A uma foi na oa oisi. Ona o foi la ia o la tau. E a oa o hatu isi tangata. O mea umana oa o mai tātou e le neitama. Tātou wa o ia tātou whana. Sa o le lei, e le aise tangata, e le iso na aleu, e le iso na sese. Ai tiu pe o le matala o e tiu mawhiwhi. Piti le mele lei, piti le mea o ngā whaangaro le mea na sese. So le nea fiafi, ia, whaamanuia tele lava le atua. Malo a inga ngalua. Pa ia lasi o le ekalesia. A mai se sa moa o poto. Ia iai se a ngā o le nei a fiafi. Ia aio fina ngalo ma o mātou nilu. Tu whamanu ia tele le atua, ai o le a tātou pe pese i le pese ua umana sau nia le a whai pese. Whātai.
Ua lava ni ate I mātou e ri e. A ua lava ni ate I mātou. A ia fo I atu I ate oe le whamanu, le whanetanga, wa e tatau mau no mea I la ufio. Lo mamalu, ma lo siri siri ese, na e whaamalu malu ai lungo le ne mafutanga. Whaafetai anganga pa ia ua tawhia le au pongi saa, o whaamawhana whanaina o mātou ni loto, wawo mātou I loa, ua iou a ao le soifua, ma le anganga o si o mātou tama. Lea mātou whapea atu tama, ia fo I atu lava ia te oe le viinga, le whaamanu, ma le whaanetanga, nei maso uma se ia o I le whaavavau. A ia tu mau mai lunga ia te I mātou, le manuio oe le atua le tama, le file mu oe ke riso Yesu lo mātou ali I ma lo mātou whaola, a toa ma le maftanga lilo ma oe anganga pa ia ia souma, se ia o I le whaavavau, e whaavavau lava. Amene, ma amene. O ke mangapu o lea ua moi kumangu tua mapu. Ua ko whafo I malama le futukari malama. Inga ua kaswa leaka ngai kumoi. Ao le asa sila sila, asa mai moa le mare koa. Ia kumango kua masanga. O nga whapelea. O nga o se unga o se I ai ka oko ia kumango sa la whai. E whapengara so. Lea. Momori aku le nganga le whamaro ma le whafikai. Ia yasu. Le susunga I kai kai, mai se susunga I whapengai. Mal pa ia mawalunga o le ngeias, pa ia le karesia. Whapea sa mua poko le ngeia piaku. Ai kalofa. Kalofa. Wakapere, le kauke. Awa. Le wakua le maro I le susuma. I le whai au. O le susuma le koinga. Bangu maro lo. Ya le la le alani. Li taia so ai le langi. O le sa kuku lima. Le vai o le whaolakanga. Sa I asuasu. Le paia o Samoa, paia o esa mole mauina. Kuranga sa iais e
kamao le ai ngi e uira inga wala ngia baru mamu ausala awala pio ai le pou wal farkuyanga ai kaingangi mamaru le lago koiba papel makomakong ole langia foi leo vai kap FPI le soa manelang ayal pai ayalo ka manelang papel borom fakala salue mga kai yang alfai ka o ele muengo la kumua ya ole langia foi leo falmoa le FPI le pai ai kapau ora la kaua le fio como vai pé ai vai ser le fio pescar papel pai ai sa moreu ai kainga ka wili marco fa suafa ya papel le larga yo ka kiki mo wifi ya papel malu ya que eu vou apule olha lá kaua o papel é o chamado o kalanga le via fi mo mulher para ma ko fa fikai bibi inga olha ko o sawi ele ya fia pa ia mo lunga le karesia papel fo ia su ngai va fe mai ma olha ko fa ko ai kai ngi sa mo ko mulher para ma ko fa fikai ale o mo kwa Wasau makau ke ini jafia. Mungkin apa kai semua kai. Mai se pati mau rumah. Oi, pai makau fakas ini jafia. Papel sama pemakaran. Dia mai fai karis mai pai era pai ngaru. Ya papel pun ma isul kai. Jadi mengat ya tak lain. Lalu ingat yang aku kalau wala hikmat kalau macam apa ya nafsuma dekat dia balik ya nafsuma dekat dia ya Semua baik. Bila semua lewat sesuai baik. Baik. Boleh usah. Depois da semua lewat sesuai, ini semua. Ya. Dalam sini. Hai. Ya, semua koja. Ini kasih pada dalam semua. Apa pun nak aku juga koyo banyak ya. Saya usah buat bagi mau koyo yang isi awal itu. Masih sebat. Apa kira orang tua? Ini kamu lewa, dia lalu kau mai kau kamu boyo air melua. Lewa. Mai sini paya isi yang paya pai te uman lain ada ai yang tahu bo kambal kai ku ya ya le bo lawo makor paya ya paya le bo mai paya sia o ko ngey ka ku pa bu ko ma mala pa ror ya ile ya lo ko pia o ya paya le bo mai pa kai mo pa ror ya biar ge ya ko ne Semua
ai o ma ka pe ngai ngale kalesia o ia mo mo ko le kalesia wa se ki ka fa vai vela wa fa mo via via ai a mai sa ngi ka a mai sa ki ka wa fa la Faftai, malo fetalai, lau tō whāle o wenga mai se la roto, ai ngā pa ia, ai o nea fiafio la tātou whāi o se talo,